أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد الأمين الحمد لله على نعمة الإسلام الحمد لله على نعمة الإيمان الحمد لله على نعمة القرآن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق صلوا على رسولنا محمد صلوا على قرة أعيننا محمد اللهم صل على رسولنا محمد وعلى آل رسولنا ونبينا محمد كلما اختلف الملوان وتعاقب العصران وكرر الجديدان واستقبل الفرقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيته منا التحية والسلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم صل على رسولنا محمد حتى لا تبقى صلاة اللهم بارك على رسولنا محمد حتى لا تبقى بركة اللهم ارحم رسولنا محمدا حتى لا تبقى رحمة اللهم سلم على رسولنا محمد حتى لا يبقى سلام اللهم صل على رسولنا محمد وعلى آل رسولنا ونبينا محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما سهى عنه الغافلون اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت اللهم عاملنا بما أنت أهله ولا تعاملنا بما نحن أهله اللهم اجعل هذا العمل خالصا لوجهك الكريم اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين واكتب الصحة والسلامة والعفو والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين اللهم أخلصنا بخالصة ذكر الدار وجعلنا عندك لمن المصطفين الأخيار اللهم أخلصني بخالصة ذكر الدار
وجعلني عندك لمن المصطفين الأخيار. رب زدني علما وألحقني بالصالحين. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم رب إني لا أحصي ثناء عليك فأنت كما أثنيت على نفسك، ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وأما بنعمة ربك فحدث. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صدق الله العظيم. Fatiha suresi ilk ayetleri okuduklarım her defasında şeytandan Allah Azze ve Celle'ye sığınarak Cenab-ı Hakk'ın katından kovulmuş, ona karşı diklenmiş, ona karşı büyüklenmiş, büyüklendiği için, diklendiği için kovulmuş, Cenab-ı Hakk'ın emrini bana böyle bir emirde bulunamazsın diyerek geri çevirmiş. قَالَ أَرَأَيْتَكَ هَذَا الَّذ۪ي كَرَّمْتَ عَلَيَّ. Şu bana üstün tuttuğuna bak. لَمْ أَكُنْ لِأَسْجُدَ لِبَشَرٍ خَلَقْتَهُ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَئٍ مَسْنُونَ. Benim kuru balçıktan yarattığın bir beşere secde etmem olacak şey değil. Sen nasıl bir emir verdiğine bak önce dercesine, Cenab-ı Hakk'a yarattığı bu yeni kuluna, yani Adem Aleyhisselam'a verdiği fazileti kıskanmış, buna mukabil Cenab-ı Hakk'a karşı diklenmiş, onun hükmünü reddetmiş, emrini reddetmiş ve böylece Allah Azze ve Celle katından kovulmuş. Bunun üzerine bütün Adem'e ve Adem'in nesline karşı adavete, yani düşmanlığa yemin etmiş. O ve zürriyeti, aramızda bizleri Cenab-ı Hakk'a karşı kendisi gibi kışkırtmaya ant içmiş bir apaçık düşmandan her defasında Cenab-ı Hakk'a sığınarak أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. O kovulmuş olabilir. O Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden uzaklaştırılmış. O ebediyen lanete uğramış olabilir. Ama bizim Cenab-ı Hakk'ın katında kalmak, onun tarafında kalmak, onunla sevgi ilişkisi içerisinde olmak, ondan yana taraf olmak, onun hükmünü, onun buyruğunu, onun sözünü baş tacı etmek, Yaradanımızdan başka bir sığınağımız olmadığı ve Rahim, Rahman ve Rahim olan Yaradanımızın bize hiçbir zaman zulmetmediği, gayet makul bizim yararımıza emirler ile bizi esenlik yurduna
bizim için planladığı, bizim için hazırladığı, bizim için yarattığı ve bizi davet ettiği o esenlik yurduna gitmek üzere kuvvetli bir arzuyla Cenab-ı Hak'la bağlantılı, onunla irtibatlı, ona boyun eğmiş, her şeyden kopup ona teslim olmuş, olmak isteyen bizler şeytanla bu anlamda münasebetimizi kesip onunla ilişkide olmaktan, onunla ilişkide bulunmaktan, onun vesvesesine, onun bizi sürüklemek istediği Cenab-ı Hakk'a karşı taşkınlığa karşı Allah Azze ve Celle'ye sığınarak kurtulabiliriz. O bakımdan her defasında أَعُوذُ بِاللّٰهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ sonra بِسْمِ اللّٰهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ Rahman ve Rahim olan Allah Azze ve Celle'nin adıyla Kur'an'ın ilk ayeti Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, Rahman ve Rahim oluşu onun adıyla başlayınca iliklerimize kadar bu esenliğin, bu rahmetin Cenab-ı Hak'tan bize doğru gelmesi ümidiyle Rabbimizi onun emrettiği şekilde yad ederek, onun ismini Rahman ve Rahim olarak anarak rahmetini umuyoruz ya Rabbi. Gazabına ve gazabını celbedecek, gazabına yol açacak davranışlardan kaçınmak istiyoruz. Seninle aramızın bozulmasına tahammülümüz yok. Olur da yanlış ederiz diye, olur da kusur ederiz, böylece aramız bozulur diye uykularımız kaçıyor. وَالَّذ۪ينَ هُمْ مِنْ عَذَابِ رَبِّهِمْ مُشْفِقُونَ Cenab-ı Hakk'ın azabına uğrarız, gazabına uğrarız, bize kızar diye ödümüz patlıyor. مُشْفِقُونَ Bu müminin haleti ruhiyesi. O yüzden biz rahmetini celbedecek, rahmetine yol açacak davranışlara, amellere davranmak istiyoruz. Onlara ulaşmak, onları öğrenmek, onları yapmak istiyoruz. Bize onları kolaylaştır. Bizi o istikamette yürüt, hayatta önümüze o imkanları, o fırsatları aç ve bize bunları yapabilmeyi kolaylaştır. Biz rahmetini çünkü umuyoruz. Allah Azze ve Celle'nin rahmetini umanların hayat tarzı budur. Bugün akşama kadar, yarın ömrümün bu faslı ve nihayet ölüm demi, ölüm anı gelinceye kadar Cenab-ı Hak ile ilişkiyi iyi tutabilme kaygısı temel bir kaygıdır ve bu kaygı bütün davranışlara, bütün tercihlere, bütün küçük büyük karar almalara tesir eder. Biz buna takva diyoruz. Kişinin kaygısının yani bilinç düzeyinin, akidesinin, imanının yani kalbinde, içinde olanın bu kez hayatına, davranışlarına yansıması. Bunlar iç içe, birbirleriyle irtibatlı. Benim böyle bir kaygım var. Cenab-ı Hakk'ı üzmekten, onunla ilişkimizin bozulmasından, rahmetini çevirip gazabına dönmesinden bana karşı çok tedirginim, kaygılıyım, korkuyorum bir yanlış yaparım üzerim diye diyen kimsenin elbette hayatında Cenab-ı Hakk'ı kızdıracak davranışlardan özenle kaçındığını görürsünüz. Bu ikisi arasında böyle doğrudan, lojik, doğrusal, nasıl denir? Zorunlu, biri diğerini gerektiren bir ilişki var. Diğer türlü inandırıcılığı olmaz. Yani Cenab-ı Hakk'ı çok seviyorum, onun rahmetini umuyorum, bana karşı Rahman ve Rahim olmasını umut ediyorum. Ama onu kızdıracak hiçbir şeyden geri durmuyorum. Benim Rabbim iyidir, bir şey demez. Beni, o bana karşı, ben böyle yapıyorum, aramız iyi bizim. Bu ancak kulun kendisini kandırması ve Cenab-ı Hakk'ın makamına karşı cüretkar olması olur. Bu korkunç, Cenab-ı Hakk'ı istizaya kadar uzanan kötü bir şey olur. O yüzden Cenab-ı Hak وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانَ buyurdu.
Rabbinin makamına saygısı olan, Cenab-ı Hakk'ın makamından korkusu olan kimseye Allah iki cennet vaat etti. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ. Bu dünyada hangi makamın ne kadar etkisi ve yetkisi varsa o kadar da korkusu oluyor. Oraya giderken hazırlanır, akşamdan uykun kaçar, cümlelerini önden hazırlar, kılığını, kıyafetini seçer. Ya beğenmezse hani ayıp olmasın, saygısızlık olmasın. Şunu da takalım, bunu da giyelim, ütülü olsun, adamın huzuruna çıkıyoruz. Koskoca işte artık muhtar mıdır? Yani ondan sonra belediye başkanı mıdır, vali midir? Her neyse bizim gibi insanlar. Yarın yine caminin önünde beraber oturacağız görevden ayrılınca. Sonra namazını ya da o bizim namazımızı kılacak. Ama olsun, o etkili yetkili makamdayken o makama karşı saygı ve korku olur. Kızdırmamak, aramızın iyi kalmasını sağlamak. Bunu böyle bu kadar iyi bilirken Cenab-ı Hak Allah Azze ve Celle'nin makamı, Cenab-ı Hak da kendi zatı için bunu böyle kullanmış. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ. Rabbinin makamına karşı korkusu olan kimse. Ben Rabbimle aram çok iyi, o bana bir şey demiyor. Ben namaz kılmıyorum ama, ben oruç tutmuyorum ama biz aramız çok iyi. Ben onunla hep böyle konuşurum. Kiminle konuşuyorsun? Duvarla mı konuşuyorsun? Kendi kendini mi kandırıyorsun? Allah Azze ve Celle de sana konuşuyor. Sen niye onu hiç duymuyorsun? Allah Azze ve Celle اِذَا نُودِيَ لِسَّلَاتِ مِنْ يَوْمِ الْجُمَعَةِ فَسَعَوْا اِلَى ذِكْرِ اللّٰهِ. Cuma günü namaz için Rabbinizi anmaya çağrıldığınız vakit فَسَعَوْا, hadi harekete geçin, koşun diye bunu da Allah Azze ve Celle konuşuyor. Senin konuştuklarını hiç Cenab-ı Hak duyduğu halde dikkate almasa kendini ne kadar aşağılanmış hissedersin ki sen onun yarattığı bir kulsun. Ama sen Allah Azze ve Celle'nin sana konuştuklarına karşı tamamıyla ilgisizsin. Cenab-ı Hakk'ın makamına karşı saygısızsın. Bu sen, ben ve o. Hepimiz, hepimiz az ya da çok günah işliyoruz. Aramızdan iyi olanlar işledikleri günahları gün be gün azaltanlar. Bunlar bizim iyilerimiz, haslarımız bunlar. Gün be gün günahlarını azaltanlar, geçmişte işlediklerinden ötürü de yüreklerinde bir sızı kalan, bir pişmanlık kalan, şimdi olsa yapmazdım diye Cenab-ı Hak ile konuşurken bundan ötürü Rahman ve Rahim olmasına sığınan, seslenen, ya Rabbi ileri yaşıma geldim. Şimdi düşünüyorum 20 yaşlarımı. Vallahi bugün olsa öyle yaşamazdım. Bunu içimden geçiriyorum ve sen biliyorsun. Bu nedametimi say ya Rabbi diye Cenab-ı Hak'la konuşan. Bu bir rucu, bu bir dönüştür. Bu Allah Azze ve Celle'ye karşı saygıyı, sevgiyi yaşamanın bir yolu. Ama Allah Azze ve Celle'yi kendi emrinde ne isterse veriyor. Ama Cenab-ı Hakk'a karşı, o ondan istediklerine karşı hiçbir şey vermiyor. Ne infak ediyor, ne namaz kılıyor, ne şunu yap bunu yapma dediklerini itibar ediyor. Saygısı yok. Böyle bir kimse, böyle yaptığımız zaman biz Cenab-ı Hakk'ı aldatmış olmayız. Kendimizi aldatmış oluruz. Öyle bir durumda Allah Rahman ve Rahim, ne diyorsun sen diyerek ancak kendimizi kandırmış oluruz. Biri bize namazı hatırlatsa, ya Allah Rahman ve Rahim, Gafur ve Rahim. Dolayısıyla bak birinci ayette de bile böyle söylemiş. O bakımdan ben namaz kılmıyorum. Aramız iyi bizim. Allah Azze ve Celle'yi onun makamını ciddiye almamakla
bir kimsenin Cenab-ı Hakk'a karşı tavrı hiç iyi olmaz. Çünkü Allah Azze ve Celle kendisine karşı iyi olanları tarif etti. Dedi ki, اِلَّا الْمُسَلِّينَ Namaz kılanlar. وَالَّذ۪ينَ ف۪ي اَمْوَالِهِمْ حَقٌّ مَعْلُومٌ وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ دَائِمُونَ Ve bu namazlarına daimi şekilde kılanlar, atlak bullak değil, namazlarına devam edenler. وَالَّذ۪ينَ ف۪ي اَمْوَالِهِمْ حَقٌّ مَعْلُومٌ Mallarında malum bir hak. لِسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ Belirli bir pay, isteyenlere, ihtiyaç içerisinde olanlara, mahrumlara, akrabaya. Onlar böyle kimseler. Allah Azze ve Celle beğendiklerini anlatıyor. Arası iyi olduklarını anlatıyor. Bizim kendi hayalimizde canlandırdığımız bir tanrı, tasavvur ettiğimiz yalan yanlış, Cenab-ı Hakk'a uymayan, haşa, ona yakışmayan tasavvurumuz batıldır. Cenab-ı Hak kendisi için ne diyorsa o doğrudur. Memnun olduğu, razı olduğu, arası iyi olduğu kulları nasıl tarif ediyorsa o doğrudur. Biz kendi kendimize Cenab-ı Hak ile aramızın iyi olduğunu sadece kendimizi kandırırız. Eğer Cenab-ı Hakk'ın arası iyi olduğunu söylediği kullar gibi değilsek. وَالَّذ۪ينَ ف۪ي اَمْوَالِهِمْ حَقٌّ مَعْلُومٌ Bunlar Allah Azze ve Celle dedi ki, فَاِيَّا يَفَرْحَبُونَ Benden gayrı bir ilahınız yok. Benden çekinin. Bir başka ayette فَاِيَّا يَفَتَّقُونَ Benden ama ancak benden sakının. Dolayısıyla hayatımızda, davranışlarımızda, tercihlerimizde ve karar almalarımızda küçük büyük hepimiz karar alıyoruz sürekli, tercihte bulunuyoruz sürekli, davranış oluşturuyoruz sürekli ve bunlarda önümüze imkanlar açılıyor. Öyle de yapabiliriz, böyle de yapabiliriz, şöyle de karar alabiliriz, böyle de karar alabiliriz. Ve bu davranışlarımızda, karar almamızda etkili olan şey ne ise bizi iyi ya da kötü yapan şey de odur. Eğer etkili olan şey çocuklar, etkili olan şey hanım, etkili olan şey patron, etkili olan şey yönetici, idareci, konu, komşu, millet ne derden ibaret ise, burada Allah Azze ve Celle memnun kalır mı? Bunlardan hangisini yapsam, hangi davranışı, hangi tercihi, hangi kararı alsam, sözü öyle değil, böyle mi söylesem, fiili, uygulamayı öyle değil, böyle mi yapsam diye Cenab-ı Hak daha çok memnun olur düşüncesi var ise, bu etkili oluyorsa bizde, o zaman bizim Allah Azze ve Celle ile aramız inşallah iyidir. Çünkü Cenab-ı Hak iyi kullarını muttaki kullar, yani Cenab-ı Hak'tan sakınan, hayatını yaşarken onu gözeten kullar olarak tarif etti. Ve bunlar için dedi ki, işte bu ayet bizim belimizi kırıyor. اُولَٰئِكَ يَرْجُونَ رَحْمَةَ اللّٰهِ Bunlar Allah'ın rahmetini umarlar. Evet, Allah Azze ve Celle Rahman ve Rahim ama rahmetini kimler umar diye onları da tarif etti. Öyle Allah Azze ve Celle'yi dikkate almasak, hiç umursamasak, şeytanın bizi çağırdığı yollarda yaşasak, hevalarımızın, arzularımızın, şehvetlerimizin ardına düşüp, helal haram demeden, doğru yanlış demeden yaşasak, sonra da Allah Azze ve Celle ile aramız iyi desek, rahmeti Allah Rahman ve Rahim'miş diye kendimizi kandırsak, rahmetini umuyoruz diye avunsak olmaz. Çünkü bu ayet önümüzü kesti. اُولَٰئِكَ يَرْجُونَ رَحْمَةَ اللّٰهِ Allah'ın rahmetini böyle kimseler umabilirler. Allah'ın rahmetini böyle kimseler ümit edebilirler. Yani başkalarına yok demektir. Kim bunlar? Bunlar Cenab-ı Hakk'ın dinini yaşayabilmek için zorlukları göze alanlar, zorlukları göğüsleyenler, konu, komşu, toplum, iş yerindeki arkadaşlar, biri bir şey der diye Cenab-ı Hakk'ı kızdırmaya
Cenab-ı Hak ile arayı bozmaya yeltenmekten korkanlar. Onlar evet beni kınarlar, yadırgarlar ama onların dediği gibi yapsam bu kez de Rabbim benden memnun olmaz. Bu kez de Rabbimin dediğine ters düşüyor. Hepimiz hayatta bu noktada kalıyoruz. Şimdi öyle yapsam, evet çok memnun olurlar. Ben o düğüne gitsem, onların dediği gibi orada içsem, orada eğlensem, orada Cenab-ı Hakk'ın haram kıldığı şekilde menhiyatı, masiyetleri işlesem, tebrik etsem, dönüp gelsem, o zaman memnun olurlar ama Allah Azze ve Celle kızar. Ne yapalım şimdi? İşte bu hayatın kendisi. Allah'ın rahmeti mi umacağız yoksa gazabına mı yöneleceğiz? Orada bunun kararını biz veriyoruz. Allah toplumlarından gördükleri baskı dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın dinini yaşamak hususunda sıkıntıya girdikleri zaman başka bir topluma dinlerini yaşayabilmek için başka bir topluma hicret edenlerden bahsetti ve onlar için böyle Cenab-ı Hakk'ı memnun edebilmek için etrafına rağmen zorlanan ve uzu fi sabili ve onun uğrunda eziyetlere uğrayan sözlerle, davranışlarla aşağılanan, ötekileştirilen gerici, yobaz vesaire ama o kendi içine döndüğü zaman ya Rabbi çocuklarım bana böyle dediler, hanım bana böyle dedi, komşu, arkadaşlar, özellikle gençlerde okul arkadaşları, özellikle onlardaki algının yönetildiği sosyal ağlar, medya ve buralarda üstün diye gösterilen davranışlar ve değerler, bunlar Cenab-ı Hakk'a karşı menhiyatı yani yasaklanmış şeyleri içeren davranışlar. Bunları ne kadar yaparsan o kadar popüler, bunları ne kadar yaparsan, giyersen, edersen o kadar muteber saydıkları bir ortamda gencecik çocuk anne babasından, dedesinden, ninesinden öğrendiği ahlaki faziletleri mi yoksa arkadaşlarından gördüğü bu yanlış davranışları mı diye hangisini yapsam diye ortada kaldığı zaman hayata Bismillah demiş oluyor, başlamış oluyor. Ama Rahman ve Rahim olana mı sığınacak yoksa Cenab-ı Hakk'ın gazabını mı göze alacak? O da onun iradesine, tercihine kalmış. Kullu nefsin bima kasabet rahina. Cenab-ı Hak dedi ki her kişi kendi kazandığının rehinesidir. Ne yapıyorsanız ona gebe kalıyorsunuz. Hangi tercihi, hangi iradeyi sergiliyorsanız ona gebe kalıyorsunuz. İnna nestensihu ma kuntum ta'melun. İnna kunna nestensihu ma kuntum ta'melun. Biz sizin yaptıklarınızın her ne yapıp ediyorsanız onların birer nüshasını çıkarıyoruz. Onların kaydını alıyoruz. Ve dolayısıyla yaptıklarınıza gebe kalacak huzur-u ilahide çıkıp da bir genç, ya Rabbi arkadaşlar işte şöyle bir yere gidelim dediler, orada şöyle yanlış günahlar yapacaklardı. Ben erken yaşlarda henüz 15'inde 16'sında liseli bir gençtim. Onların arasında bulunmaya can atıyordum ama düşündüm onlarla gidersem seni kızdırırım, seni öfkelendiririm. O yapılacak şeylerin alkol gibi, uyuşturucu gibi, namaz kılmamak gibi, diğer Cenab-ı Hakk'ın yasakladığı ne varsa bunları göze alamadım, kendimi zapt ettim. İçim içime sığmadığı halde ben eve geldim veya camiye gittim veya iyi arkadaşlar bulup onlarla takıldım. Bu bir tercih ve buna kadar erken yaştan başlarsa kulu o kadar iyi kılıyor. Hiçbir zaman gecikenler öncekiler gibi olmazlar. Ey genç çağında yaşında olan kardeşim, sonra ben düzelirim diye düşündüğün zaman düzelsen de ıslah olsan da
bugün seni geçenlere yetişemezsin. Cenab-ı Hak dedi ki لَا يَسْتَوِي الْقَاعِدُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ غَيْرُ اُلِ الضَّرَرِ وَالْمُجَاهِدُونَ فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ بِأَمْوَالِهِمْ وَاَنْفُسِهِمْ Oturanlarla, mallarıyla, canlarıyla cihad edenler bir değildir. Mesela Resulullah'ın ashabı değil mi? Ne kadar faziletli kimseler. Ama Cenab-ı Hak onların bile içinde ayırdı. Dedi ki لَا يَسْتَوِي مِنْكُمْ مَنْ أَنْفَقَ مِنْ قَبْلِ الْفَتْحِ وَقَاتَلْ Sizden bile fetih öncesi infak edip savaşanlarla fetih sonrasına kalanlar bir değildir. Fetih, Mekke'nin fethi. Fetih öncesi savaşmış, fetih öncesi malından infak etmiş. Hele hele Mekke zamanında, Bedir öncesi, en zor zamanlarda canla başla bu işe girmiş olanlarla sonraya kalmış olanlar. Cenab-ı Hak dedi ki eşit değiller. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bunlar وَكُلَّنْ وَعَدَ اللّٰهُ الْحُسْنَى Allah hepsine hüsnayı vaat etti. Hepsine cenneti vaat etti. Yeter ki dönmüş, iyileşmiş, menhiyattan vazgeçmiş, amellerini olabildiğince iyileştirmiş, yaşlı zamanında da olsa tevbe etmiş, yetişmiş yani Rabbine. Vazgeçmiş şeytanın ardına düşmekten. Ama sırada geriye kalır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cennette bunların mertebeleri var dedi. Eşik eşik. Sahabinin birisi dedi ki ya Resulallah bu basamaklar nasıl? Bu eşikler. Tebessüm etti Allah'ın Resulü. Dedi ki o annenin evindeki eşik gibi değil. Bunlar yıldızların arasındaki fasıralar gibi, boşluklar gibi. Buradan bakınca yıldızları görmeniz gibi. Ama وَكُلَّ وَعَدَ اللّٰهُ الْحُسْنَى Buradan düşününce, hele hele kendi durumumuzu göze alınca, en son, en diptekine bile yeter ki azaptan yırtalım, yeter ki azaptan paçayı kurtaralım. Şimdiden fitiz gibi geliyor, korku insana bastırınca, وَكُلَّنْ وَعَدَ اللّٰهُ الْحُسْنَى Allah hepsine husnayı vaat ettiğinin içine girelim de, en sondan girelim yeter ki dedirtiyor ama hayata yeni başlayan bir genç Allah Azze ve Celle'den de ümidini daha ileriye doğru hem korkusunun yanına da ümidini geri kalmamak. Önden iyi makamlara, mertebelere ulaşabilmek için Cenab-ı Hak yarışın dedi. Birbirinizle rekabet edin dedi. وَفِي ذَٰلِكَ فَلْيَتَنَافَسِ الْمُتَنَافِسُونَ Rekabet edenler birbirleriyle rekabet etsinler. Soru şu, hangimiz Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden daha fazla almaya muvaffak olacağız? Daha fazlasına talip olacağız? Cevap nasıl? Bunu isteyecek, bunu arzu edecek ve bunun ardına gayretimizi koyacağız. Bir başka soru, bunu nasıl yapacağız? Allah'ın öğrettiği şekilde, kafamıza göre değil. Allah Azze ve Celle dinini nasıl ki indirdi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu nasıl ki yaşayıp numuneyi, üsve-i haseneyi ortaya koydu, bu sünneti seniye üzere yapacağız. Üç sorunun da cevabı ortada. Yoksa bu üç soruyla hiç alakadar olmadan günaha batarsak sonra da Allah Azze ve Celle Rahman ve Rahim diye kendimizi kandırırsak o zaman Cenab-ı Hak bize مَا غَرَّكَ بِرَبِّكَ الْكَرِيمِ der. O zaman böyle kimseler Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıktıklarında Allah Azze ve Celle dedi ki وَبَدَى لَهُمْ مِنَ اللّٰهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ Allah'ın huzurunda Cenab-ı Hakk'ı hiç ummadıkları şekilde buldular. Hiç beklemiyorlardı. Böyle hesaplamıyorlardı. Hesaplarını yanlış kurmuşlardı çünkü. Kendilerini kandırmak üzere hesap oluşturdular ve bu zanları boşa çıktı. Böyle bir akıbetten Allah Azze ve Celle'ye sığınırız. Bu ne feci bir durumdur. Kulun Cenab-ı Hakk'ı başka şekilde bulması, gazabı üzere bulması. Yanılmıyorsam sahabeden Amr bin el-As radıyallahu anh, büyük dahi, komutan
Oldu onların arasında da sıkıntılar. Onlar da bizim gibi insan, Resulullah'a arkadaşlık ettiler. Faziletleri yüksek ama masum değiller. Allah Azze ve Celle'nin hepsini mağfiret etmesini, bizleri de onlara ilhak etmesini dileriz. Amr bin As ölürken çok sıkıntıya girdi. Dediler ki, ey Allah'ın Resulü'nün sahabisi, sen ki Resulullah'a arkadaşlık ettin, böyle çok sıkıntı içerisindesin, şu anda seni net en çok tedirgin ediyor. Tabii bu Amr bin As'a özgü değil, Hazreti Ömer radıyallahu anh da hançerlendikten sonra takriben 1,5 yanılmıyorsam gün kadar hayatta kaldı, o da çok tedirgindi. Ona da geldiler gittiler, sen Resulullah'ın yakın arkadaşıydın, senden şöyle memnundu, ayrılırken memnun gitti. Her savaşında Resulullah'ın yanındaydın. Allah Azze ve Celle Rahman ve Rahim olarak seni karşılayacak. Ey müminlerin emiri, giren Hazreti Ömer'e faziletini anlatınca bunları kovdu. Dedi ki, gidin siz ancak kanmak isteyene, aldanmak isteyene aldatırsınız. Ben şu yaşayacağım, gitmek üzere olduğum süreçte yeryüzünün bütün altınları, bütün gümüşleri elimde olsa fidye olarak vermeye hazırım. Rabbimin azabından, Rabbime karşı duyduğum korkudan emin olabilmek için. Demek ki hiçbir zaman korku müminin yüreğini terk etmez. Takvasına kadar çok, korkusu da o kadar çoktur. Amr bin As radıyallahu anh dedi ki, dolayısıyla şunu demek istiyorum, ümidi yükseltip Rahman ve Rahim Cenab-ı Hak deyip sonra günahlara artık rahatlıkla, gevşeklikle atlamak, onları rahat rahat yapmak bu şeytanın aldatmasıdır. Kul Cenab-ı Hakk'ı Rahman ve Rahim biliyorsa Allah Azze ve Celle'nin rahmetini umabilmek için onun istediklerini yapması lazım. O yüzden Cenab-ı Hak ulaike yercuna rahmetallah. Böyleleri Allah'ın rahmetini umarlar. Bu ayeti kerimeyi ilk öğrendiğimde böyle boğazım düğümlendi. Sanki bize Allah'ın rahmeti kapalı gibi geldi. Onlara Cenab-ı Hak rahmetinin yolunu açtı. Onlar ümit edebilirler dedi. Bu ne demek? Başkası edemez. O zaman Allah'ın rahmetini, Cenab-ı Hakk'ın Rahman ve Rahim olması doğru, sabit. Rabbimiz öyledir. Ama bu rahmeti isteyen kullara Cenab-ı Hak. Kimler bu rahmeti nasıl ister dersek, Cenab-ı Hakk'ın makamına saygı duyarak, emirlerine, yasaklarına, hükümlerine, onun gönderdiği elçiye saygı duyarak, onun yaşadığı dini hayatı olabildiğince kendi hayatında yaşamaya çalışarak, böyle Allah'ın rahmetine nail oluruz. Yoksa kuru bir söz olur. Amr bin As sıkıntı içerisinde söylemiyor. Dediler ki, nereye zihnin kilitlendi, onu bize bir söyle. Dedi ki, aklıma hep bu ayet geliyor, ondan korkuyorum. Hangi ayet dediler? O demin okuduğum ayeti okudu. وَبَدَى لَهُمْ مِنَ اللّٰهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ Allah'ı hiç hesaplamadıkları şekilde buldular. Biz Rabbimizi Rahman ve Rahim olarak bulmayı, huzuruna çıktığımızda bizi sevgisiyle karşılamasını ümit ediyoruz. Ama bu ümidimize eşlik eden amellerimiz olmaz ise, bu ümidimize eşlik eden Cenab-ı Hakk'a duyduğumuz sevgi ve saygı olmaz ise, bu hayatı yaşarken Cenab-ı Hakk'ın makamının, ki onun makamı el-ali el-azim, öyle dünyadakilerin makamları gibi değil, alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle, yüce arşın sahibi, اِنَّ اللّٰهَ غَن۪يُّنْ عَنِ الْعَالَمِينَ Bütün alemlerden müstağni, hepsini O yaratmış, hiçbirine ihtiyacı olmayan, hepimiz O'nun kullarıyız. O'nun makamına duyulan saygı hayatımıza tesir etmiyorsa, içtiğimiz bir alkolde, yaptığımız bir masiyette, bir günahta tesir edip bizi O'ndan, elektrikten geri durur gibi, sobadan geri durur gibi, azaptan, yanlıştan, sıkıntıdan, korktuğumuz şeylerden kaçınır gibi
Allah Azze ve Celle'nin yasaklarından kaçınmıyor, tesiri bizde gözükmüyorsa, o zaman biz Rahman ve Rahim, Rahman ve Rahim diyerek ancak kendimizi korkunç bir sona hazırlamış oluruz. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين والحمد لله رب العالمين الفاتحة